Buenos días de Phoenix Yachts. Os presentamos esta Sunseeker Predator 60, construida en el 2012, matriculada en el 2013, con su segundo propietario, que monta motores Volvo IPS 1200 con colas IPS de 900 caballos cada uno y 950 horas de motor. El estado del barco es excelente. Tenemos aquí el solarium de proa con un toldo perforado, como vemos en las fotos, el protector de la tapicería, y tenemos un gran solarium proa que queda cubierto por el toldo. El techo deslizante enorme que nos da abajo ventilación y claridad. Hellcoat perfecto, teca perfecta, excepto algún mínimo detalle. Y bueno, todo el barco muy bien cuidado. El armador lo mantiene perfectamente. Pasarela hidráulica de 4 metros. El garaje, como veremos, la plataforma de baño que se sumerge. Ahí tenemos la moto de agua. Solarium en popa enorme y una bañera para disfrutar del fondeo y de mucha gente. Controles del toldo que se abre, como vemos luego, automático. Y aquí tenemos una super bañera con una buena mesa. Fregadero. Y aquí la pantalla multifunción, control de la música, de los motores, piloto, trim y joystick de las IPS y hélice de proa. Lo necesario para tener control del barco y el gran techo móvil que nos cambia completamente el ambiente en la bañera. Una lancha espectacular, en perfecto estado. En el interior encontramos dos camarotes a popa, uno de ellos el del armador, y un camarote doble a proa con cama de matrimonio, el secundario. Camarote con dos camas.
y el camarote del armador. La cocina a babor con una gran nevera y congelador. La mesa, que la doblamos. Y el camarote de proa, que tiene acceso directo al baño. Una cama de matrimonio muy grande. Armarios, control de la música, ventilación. Control del aire acondicionado. Y también tenemos los ojos de buey en ambas bandas. Aquí el aseo, que es también aseo de invitados y del camarote secundario. Y aquí un gran armario. Dos camas, ojos de buey, armario grande también, música, más armarios, hueco debajo. Este camarote no tiene control de aire, va con el aire del salón. Y accedemos al camarote principal. El cuarto de baño con ducha independiente también, que la tenemos aquí, con su ventana, con armarios. Aquí tenemos la ventana de popa que podemos abrir, el control del aire, armario al fondo, televisión, sofá, cheslón.